Kuri ka kagezi sinkiyakubona, wagiye hehe? Mbwira fume nicamwo bane, umwe iburengero, undi buraruka, ibumanuka, ibuseruko no muri manake. Banyamyuga aho muri hose, haguruka ikangure, burakeye. Umuco manake Burundi wabashwaye, mwogira umwete mungurunani tugwanira agateka n'imyuga yacu mvabwenge n'ayabangushi bihaye kwiyitirira ibyacu, baturya imitsi birakarare, boye kuduhendesha umutamiro, batunyaza imirariro. Banyamyuga aho muri hose, haguruka ikangure, burakeye. Umuco manake Burundi wabashwaye, mwogira umwete mungurunani. Songwa n'ingabire yawe ni icivugo cya Manake Burundi. Ushobora kwibaza ati: mbega kubera iki buri gihe cyose bama batanguza tungwa n'ingabire yawe? Nivyo bituraje ishinga, niyo ntumbero ya Manake Burundi. Naco gituma buri gihe cyose tuzama tubibutsa yuko Manake Burundi twifuza yuko umunyamwuga mvabwenge atungwa n'ingabire yiwe. Manake Burundi ntibicaye. No munsi bakiriye umwubahwa umuririmbyi yabikoze neza, ariko arabikora neza mu muzi ku karirimbo mbere ndakabafinze mu mwanya aca akatubwira. Reka tumuhe ikaze abibwire, hanyuma aca atubwira n'ako karirimbo benshi bamuziko. Twatewe iteka yaje ku biro vya Manake Burundi, none reka tumuhe ikaze atwibwire, aca agirwako kugira ngo muce mwumva mbega ninde abishize mu gahogo. Ikaze cyane. Kuri ka kagezi sinkiyakubona, wagiye hehe? Mbwira fume nicamwo bane, umwe iburengero, undi buraruka, ibumanuka, ibuseruko no muri manake. Nahejeje kubibwira. Ushobora kuca ujya muri commentaire wandike ati: mbega uyu muntu yariko araririmba ninde? Ni akabazo tukubajije, mutomboze, turamugufinze ninde? Rimwe, kabiri, gatatu, muri comment mwanditse murahejeje. Wow, ushobora kuca rero ubafobora ninde? Namaze kuririmba, amaze kumenya, sinda kwivuga. Iya, banditse muri commentaire. Namaze kwivuga. Ah, mwamwumvise. Reka. Ku mazina ntawe n'abavyeyi ni Niyinzi Jo Rally, hama izina nkoresha mu mwuga wanje wo kuririmba ni Rally Jo. Umva naco nahinduye, ni rya zina nyene ryagarutse, ego. Yego, Jo Larimbe, ko muvuga mwiyegeranije buhoro buhoro, muri Abarundi cyangwa? Yes, mwumvise atungwa n'ingabire yiwe, ni kameze ariko aravuga vuga buhoro buratuje, ariko iyo bishyize mu gahogo nawe uca ubyumva. Ni kuri ka kagezi sinkiyakubona. We Manake Burundi, waje wasanze Larijo, none yakubwiye nawe munyamwuga ati: wewe munyamwuga sindakubona muri Manake Burundi, twobivuga gutya. Mu bisanzwe Manake Burundi ni novuga yuko nifadikanije nayo, hama birakwiye yuko impano zacu n'iziriko zifurugwa kugira zishigwe habona, tugera ku ntambwe yuko umwe wese novuga nti abeshwaho, atungwa n'ikivuye kuri wa mwuga wiwe. Mumbabarire, ndiye navukiye Bujumbura, ikirundi kira ururimi ruraremereye gato, mugabo ndabivuga. Ego, dutungwa n'umwuga wacu wo kuririmba, ndetse n'abandi n'abandi ku bijyanye n'impano mvabwenge, ego, ziri muri umwe umwe wese. Hama jewe nkaba narifatikanyije na Manake Burundi kugira ngo n'abandi n'abandi bikunde yuko batumbera Manake Burundi, dushobore kugera ku ntambwe yaho kijya ijya mpano Imana yaduhaye mvabwenge itubeshaho, tugatera twaba abandi bantu. Kandi imyaka ni myinshi turiko turirira gushika kuri icyo kintu, ego. Ego, Khadijo, mwari mwaje ku biro vya Manake Burundi, mwahuye n'umwubahwa directeur général ingénieur Ben Yukuri. Mbega nimba atarakabanga, hariho ubutumwa mwoshobora kutubwira, bike muri byo mwashoboye kuyaga, biriya vyabashitse ku nyota, ushobora no guca uhamagarira abandi uvuga ati: jewe n'ukuri twayaza ibi, none nawe ego muca muzumva. Mu bisanzwe twayaze ni byinshi, hari ibyo twayaze bitandukanye bijyanye na Manake Burundi, bijyanye n'umwuga w'iwanje wo kuririmba, ariko hanini hanini mu byo twayaze ni intumbero yo guhimiriza. Abaririmbyi bagenzi banje kugira ngo bashobore gutumbera Manake Burundi, kuko imitwe ikora ikoranye, kandi bavuga ngo ubugirigiri bugira babiri. Inguvu za benshi zigiye hamwe, hari igikorwa kandi kigafasha benshi. Bishobora gufasha twebwe, bigafasha n'abandi bazovuka mu nyuma yacu. Ego, hari nitwayaza ivyo mugasinobivugira vyose ngaha kubera ntuzenya lancement officiel ya Manake Burundi igiye kuba, byinshi bazovyumva, ego. Kuva mwumvise Manake, muriko murayibona higeze uno munsi, ni icyahe mwumva muvuga ku bwa Manake Burundi? Ni ikihe cyizere mubona mufise kuri Manake Burundi? Ahanini kinini ico dukeneye impinduka nininya muri industry ya music y'iwacu mu Burundi. Kuki tutomera nk'ahandi mu bindi bihugu? Mu bindi bihugu umuntu wese w'umunyamyuga abeshejeho n'umwuga wiwe, arafise ahantu hiratiro atwara ama œuvres yiwe, niko nubivuga. Mu Burundi ntaho dufise, mugabo biciye muri Manake Burundi, kumbure birashobora gukunda tukaronka ivyo bintu, tukaronka ico kibanza. Ico nuvuga jewe, ndifuriza Manake Burundi gutera imbere kandi no gukomeza, ahubwo imihora yuguruka, yugurukira bose bafise imyuga yabo. Nombera sinkunda kuvuga byinshi, nkivugira make, mugabo umunwa nawo biragoye, nego mbabarire. Ariko ibyo ndiko ndavuga haniniya ni ibi, nk'uko vyama bisigurwa n'abandi bose, ego. Mwabyumvise, ni ugushima kandi anahamagarira n'abandi kugira ngo baze muri Manake Burundi. Reka tubashimire cyane abariko baradukurikirana, twongera tubibutsa ko buri gihe cyose tubahamagarira kugira ngo mutere intege Manake Burundi, igira aho ivuye, igira aho ishitse, mu ntumbero yo gutungwa n'ingabire yawe. Turabashimiye cyane. Mwari kumwe na Joel Mine niyo kindi, inyuma ya kamera mwari kumwe na Emmanuel Ndayishimiye, umuhinyanyuzi cyangwa umu technicien cyangwa umufundi abikora neza cyane mu kwerekana ya masanamu no kubereka za nkuru zose za Manake Burundi. Murakoze cyane. Reka tubashimire aho iwanyu mugira muba mwubahwe, mwongere mutungwe n'ingabire yanyu. Turabashimiye cyane ya Garijo. Ndabashimiye. None numva bavuga ngo turi kumwe n'umukameramani, mugabo ntibigera bereka umukameramani, ni kubera iki? Ni kubera ari wasanzwe ari umukameramani. None wumva yuko yikamera gute? One day tuzo erega n'umukameramani akamera, ego. Ego, murakoze cyane, ni comedy. Merci beaucoup, thank you.